oleks valmis. Meil on vaja, et Toomas teeksin ühe sellise auringi meie kujutletaval olümpiastaadionil. Kuulge, no, tuleme, nüüd, käsitas ära. Niimoodi, ma ütlen start ja palun aplausi saate Toomas Starki! Jookse nüüd üks tiim ja vaata. Toomas, Toomas, võtme, ümber selle, veel parem, veel parem. Puru, puru. Tänane üritus siin Loomaaias Rebasemäe pikniku platsil on kulgenud väga meeleolukalt. Kui me saabusime siia hommikul seda üritust ette valmistama, oli taevas väga pilves, aga kui jõudsid kohale lapsed, kõik sadakond turvakodude last üle Eesti, tuli välja ka päike. Meie tulime peravikeskusest Pärnust, et oleme 16-kesi, 13 kasvanut ja 13 last. Tulime siis loomaaeda, eks ju, kus meist mitmed on käinud juba mitu korda, aga on päris palju ka uusi lapsi. Mõte üldse koguda raha turvakoodude lastele jalanõude ostmiseks tuli sellest, et laste kasvades on üldse väga oluline see, et neil oleksid jalas õige suurusega ja kvaliteetsed jalanõud. Et kui ikkagi lapsel on jalas jalanõu, mis ei ole talle õige, mis ei toeta tema kanda, tema varvast õige koha pealt, siis võib ta endale külge saada selliseid haigusi, mille käes ta vaevleb terve oma ülejäänud elu. Meie maja lapsed käivad nii trennis, õues, külas, koolis, spordisaalis ühtede samade jalanõudega, et mida on nagu päris kurb vaadata. Et selles mõttes on see kampaania väga vajalik, et saaks ikkagi iga ala jaoks oma jalanõud. Ja kindlasti see sama trenni asi tuli ka väga välja, et saaks jooksmas käia, et oleks mugav joosta ja jalad ei saaks haiget. Te ei peagi kohe nagu intensiivselt selliseid jõutrenne ja kiireid trenne tegema, et võib kasvõi mänguga lihtsalt kõik sellise koormuse kätte saada. Nii et suur aitäh kõigile annetajatele!